Iya, aku berat. Pokoknya siap-siap saja kam, mala kadi bacaken saja ningku. Tapi untung, puji Tuhan, pendetanta Ginting berngi enda ia bersedia. Jadi, ya, jadi makana igantiken berngi enda pendetanta Ginting. Lang pe mungkin enggo ntedeh ateta ia ngatai ia, ngundukah kita la jumpa, bage pendeta. Jadi si ertugas berngi enda liturgos kari Pertua Emeritusta, Bapa Firdaus, si renungen kari ibaba pendetanta, Pendeta Ginting, song leader enggo i gereja nina ndai, organis pe enggo, Stephen Ginting, si ngaloi bas responsoria pe kari enggo je, bere-bere kami, Ali Rizal, bage pe si ngaloi bas serayan nari kari pertuanta Bapa Stephen. Jadi, bujur kataken kami man bandu kerina si melayani berngi enda, bage pe tim multimedia, ertoto kita gelah alang abatna erdalan alu mehuli, ikataken kami man bandu bage melayani. Gundari masuk kita ku kebaktin, serahken kami man Pertua Emeritus Abang Bapa Firdaus i babendu. Bujur. Jilid diterima suaraku. Apa bilang? Nanti, Bang. Ya. Turang ras senina, sendah bengket kita ku bas Pekan Doa GBKP berngi si peteluken. Mari dage kita ngadap man Dibata lako ertoto kerna kerina serayan Tuhan i bas GBKP enda. Terlebih sehubungen ras ulih pemilihen moderamen GBKP, rikutken keputusen Sidang Majelis Sinode GBKP 2021. Bage pe pemilihen BP Majelis Klasis, rikutken keputusan Sidang Majelis Klasis si nandangi ilakoken. Atan pe, lit ka kemahen Tuhan e me panditanta si bakal mutasi ntah pe perpindahen ingan pelayanen. Guna si mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas jam berngi enda. I ja enggo itaruhkenndu kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, jabu lepas jabu i bas masing-masing kegiaten kami. Janah seh paksa enda Tuhan kami kerina anak-anakndu lit i bas mejuah-juah. Terlebih bujur nina kami man bandu Tuhan, enggo ka kami kerina serayanndu ras perpulungenndu, banci pulung secara virtual i bas wadah Zoom meeting enda. Kai dalan kami pulung Bapa la kap terligen ku adep-adepenndu. E me ate kami ngumputi perdalinen pekan doa kami bas tahun 2021 enda. Bekti kami me berngi si peteluken, i ja secara khusus kami notoken kerina serayanndu, i ja pe tading i belang-belang GBKP si malem enda. Hadir Kam i tengah-tengah kami, Tuhan, jenari pasu-pasundu kami, gelah ibadah kami i bas berngi enda erdalan alu mehuli. Totoken kami pe kerina anak-anakndu si muat bagin i bas perdalinen ibadah kami, host, organis, song leader, tim multimedia, liturgos, gelah banci kerina ndalanken tugasna alu erkemalangen man Tuhan. Secara khusus totoken kami kemahen Tuhan, pendeta kami, Pendeta Repelita Ginting, si nehken renungen i bas berngi enda. Pasu-pasundu ia radu ras persiapen si enggo ibanna Tuhan, gelah kai kari si ipesehna tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari, banci angka kami ras ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Pasu-pasundu pe kerina peralaten ras jaringan si ipake kami, gelah kerina berfungsi alu mehuli, gelahna la terganggu perdalinen ibadah kami. Bagenda me pertoton kami, Tuhan, reh kami alu mentur ukur dingen dem pengarapen i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, siendeken ende-endenta nomor 213 ayat 1 saja, babai song leaderta. Sipuji, sipuji Sipuji, sipuji la lebe, sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe. La banci kita erdame. I bas gelar Dibata Bapa si jadi inganta guna nehken pertoton kerna serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si ngajari kita ertoto selaku serayanNa, bage pe ngawan perpulungenNa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas perembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam. Jesaya 46 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 68 ayat 1. Dahinndu si mbelin, Tuhan, erajang kami pe. Man Kam si mada kerajan, la masap lalap e. Tapi na bagi page me gelah ersuli turah pe, e mate kap bani lebe, bage pe kami kerina nge nggit mate pe. La turah page nge. Berita kerna pendilo Tuhan nandangi serayanNa. Turang ras senina seh kal ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Janah selaku ringring ni Kristus, kita kerina idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton kerna serayanNa. Maka iayukenna pendilo Tuhan dingen idalankenna alu tutus. Nginget perbahanen Dibata si mehuli e, mari sipuji ka Ia, erkiteken kiniulinNa alu ngendeken Ende-endenta nomor 297 ayat 1. Man bandu Raja Gereja, isehken kami bujur, makap si njayamsa geluh perpulungenndu. Pasu-pasundu, Tuhan, kuse min bagi udan, maka serayanndu idemi kuasandu. Latih ia la mbiar, ukurna tetap ngginta. Kekelengendu simpar, beritandu jadi mbincar. Pertoton kerna kinata kegeluhen serayan Tuhan i lebe-lebena. Marilah ertoto ku adepen Tuhan kerna serayanNa si enggo ipilihNa, gelah min nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Ertoto i bas pusuh sekalak-sekalak kerna kerina pertua, diaken, emeritus ras pendita GBKP. Mari dage sipepaguhi pertotonta, alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 297 ayat si peduaken. Bahanlah min, o Tuhan, erdolat serayanNdu, ngayu ras tersuan, ngaloken pendilonNdu. Ukur pengarapenna man bandu saja ngenca, tutus ras setia, katandu la tersia. Lagu langkah mulia, e kam si pesikapsa, tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Dibata megiken dingen ngaloken pertoton kerna serayanNa. Turang ras senina, marilah tetap ertoto kerna serayan Tuhan e. SerayanNa si enggo ipilihNa jadi moderamen GBKP. Bengket kita ku paksa teneng. SerayanNa si bakal ipilihNa jadi BP Majelis Klasis GBKP. Paksa teneng. Bage pe serayanNa si ikut i bas proses mutasi ntah pe perpindahen. Paksa teneng. Maka kerina serayan Tuhan tetap ndalanken pendilo Tuhan i bas ingan pelayanenna sekalak-sekalak, guna kemulianNa, kemajun gereja, bage pe perpulungen Tuhan. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta, dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta nomor 273 ayat 1. Ingetlah min gelar Yesus, susahta senang Ia. Ia kami man pendeta kami, Pendeta Arpelita Ginting. Mari sipesikap pusuhta guna ngaloken kata Dibata, guna si e ras kita lebe ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, Bapa si melias, Bapa si tetap nemani perdalinen gerejaNdu, nemani luhen pulung. Maka seh i bas paksa enda pe kami lit i bas mejuah-juah. Malem kal ate kami, sebab i bas berngi enda pe iatankenNdu denga kami lako ikut muat bagin bas kebaktin pekan doa berngi si peteluken. Pasu-pasuNdu kemahenNdu, si enggo ersikap guna peseh kebenaren kataNdu man kami kerina. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, si lit i bas inganna sekalak-sekalak. BersuriNdu ia alu kebenaren kataNdu, Tuhan. Maka tole ergegehna ia guna nerusken wari-wari kegeluhenna i babo pertibi enda. Kerina kami enggo ersikap guna ngaloken kebenaren kataNdu. Ngeranalah Kam man kami anak-anak. Sebab kami reh i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Josua bindu 1, ayat 1 seh ku ayat 9. Josua bindu 1, ayat 1 seh ku ayat 9. Bagenda kata Dibata iogeken kami. Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Kenca mate Musa, suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua, anak Nun, pembantu Musa. Nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate. Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan, lako mengketi negeri si Kubereken man bana. Bagi si enggo Kukataken man Musa, enggo Kubereken man bandu ras bangsangKu kerina taneh si idalanindu pagi. Aleng daerahndu e, mulai i Gurun Pasir nari, arah selatan, terus ku deleng-deleng Libanon i utara, i Lau Eprat si mbelin nari, arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti, terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam idekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam. La ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah tehlah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nina. Tetaplah ukurndu. Tehlah. Janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken. Maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa, maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktianndu. Pelajarilah e suari ras berngi. Janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget, maka enggo kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Es lebe, me sorangku terbegi kerina man bandu? Mejuah-juah, terbegi, Pendeta. Bujur. Jelas, jelas, Pendeta. Bapa nande, senina ras turang kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus. Bagi ndai isingetken kekelengenta Pertua Sinulingga, situhuna jadwalku sendah guna mabai kata Dibata i bas pekan kebaktin doa wari si peteluken i tengah-tengah runggun GBKP Ciledug. Ndai iteleponi pertuanta aku sangana i bas perdalinen melayani lit sada keluarga jematta, bapa ras nande, umurna 85 tahun. Jadi setiap seminggu sekali aku reh ku je, erdandanken lanai ia banci ku gereja. Si diberu enggo harus ipapah, igendong, sebab ia enggo dekahen i bas ingan medem janah kursi roda. Maka ndai pe kami enggo pekan doa wari si peteluken. Jadi aku berngi enda enggo dua kali ngikuti pekan doa. E maka ndai singetken pertuanta Sinulingga, banci nge kam nina erkite-kiteken jam 7.30. Pas kal waktuna, sebab ndai mulih aku janari jam 7 kurang, 6.30 lah lewat sitik bas enda. Bagem kepeken i bas kegeluhen enda. Melala la siangka cara Dibata guna milih kita jadi suruh-suruhenNa. Guna milih kita, makeken kita jadi alatNa. Maka kerina pertua diakenta, termasuk emeritus, si jadi liturgos i bas berngi enda pe, labo pernah nipikenna ia jadi sekalak pertua, sekalak diaken. Labo pernah terbayangkenna ndube maka ia banci jadi suruh-suruhen Tuhan. Tangtangna ya. Tapi bagem kepeken, adi enggo Tuhan si erlebuh, adi Tuhan enggo erdahin, maka ise pe banci ipakekenNa jadi alatNa, jadi suruh-suruhenNa, guna ndalanken dahin Dibata. Guna ndalanken dahin Dibata. Wari si sendah, enggo sibegiken ras-ras uga pergumulen Josua, si labo pernah ibayangkenna ia itunjuk Dibata, isuruh Dibata lako gantiken Musa. Memang enggo piga-piga puluh tahun ia jadi suruh-suruhen Musa, membantu Musa lako mabai kalak Israel ndarat i Mesir nari menuju tanah Kanaan. Tapi Josua sendiri labo pernah terbayangkenca ia me si nggantiken. Engkai? Sebab idahna uga Musa selaku pemimpin si berkarisma, pemimpin si tuhu-tuhu sangat ihormati kalak Israel. Musa sendiri pe kewalahen. Musa sendiri pe berat iakapna mabai kalak Israel, negu-negu kalak Israel, memimpin kalak Israel ndarat Mesir nari menuju tanah Kanaan. E lebe igejapken Josua si e. Kalau Musa sendiri pun tidak mampu, kalau Musa sendiri pun tidak sanggup untuk membawa orang Israel, apalagi saya. Adi aku sendiri ugalah ningku. E makana labo terbayangken Josua, ia ipakeken Tuhan gantiken Musa i bas enda. Bicara lit ndai dokter i je iperiksa tensi Josua, mungkin enggo tensina enggo naik e. Bicara iperiksa jantungna, mungkin jantungna e enggo cepat kal e, erkite-kiteken kai, sengget kal ia. La terbayangkenca. Tapi itulah Tuhan. Tuhan punya otoritas. Tuhan banci makeken ise saja, nuruh ise saja guna jadi suruh-suruhenna i bas enda. Apa yang tidak pernah kita pikirkan, kalau Tuhan sudah bekerja, maka apa yang kita tidak pikirkan itu banci jadi awalna lenga teraloken kita, tapi kedungenna kerina banci teraloken kita. Jadi enda sada hal si menarik i bas enda. E makana lit nge keragu-raguan i bas pusuh Josua tentang ngaloken pendilo enda. Ia ragu, apakah saya sanggup? Apakah saya mampu i bas enda? Sentabi kuturiken sitik pengalamenku, tangtangna kal aku pertama khotbah, kuinget denga e tahun 91 i Cijantung. Nai aku pernah praktek i Cijantung. Pendeta sanga si e, Pendeta Ratna beru Milala, ia mentorku. Jadi, pagina wari Minggu, lampas jumpaina aku. "Eh," nina, "kai kak?" ningku. "Kelihatannya tadi malam kam nggak bisa tidur ya," nina. "Tahu kakak," ningku. "Kepeken begina rusur aku, ntah piga-piga kali ku kamar mandi. Begina rusur talang pintu kamar mandi. Uga pe dagingku enda la terpedemkenca, pagi ia khotbah." Nina pandita ndai, "Aku pun dulu begitu, Dek." Tidak gampang memang. Labo masuk kita. Adi siukuri ikutken gegehta, labo kita ngasup ndahiken dahin Tuhan. Dahin Tuhan si dahiken, uga ngakapndu e. Dahinta sendiri pe mon-mon la terdahiken kita. Enda dahin Tuhan ningen. Uga ninta ndahikenca. Bagi ndai Josua, Musa sendiri mesera kal iakapna mabai kalak Israel, padahal Musa tokoh berkarisma. Josua hanya pendamping Musa ngenca. Apa mungkin saya i bas enda? Tapi kai pe ninta adi enggo Tuhan erlebuh, adi enggo Tuhan ndilo kita jadi suruh-suruhenna, sikaplah kita i bas enda. Jadi man banta perpulungen, ula kari iakapndu kami serayan Tuhan enda, merhat kal kami jadi serayan Tuhan, lang situhuna berat kal iakap kami. Sebab dahin kami sendiri pe mon-mon la terdahiken kami, apalagi dahin Tuhan. Saja adi enggo Tuhan ndilosa, Tuhan enggo nuruh kami, la banci lang harus idahiken kami i bas enda. La banci lang. Erkiteken mbiar man Tuhan nge kami, makana la pang nimbaksa. Lang lit bas sektor kami enda, aku pandita, dua ngenca ula suruhndu aku, nina. Adi si deban kai pe suruhndu kudahiken, nina. Kai e, ningku, kai e si lit, ningku. Pertama, ula suruhndu aku rende ya, nina. Sebab ia la beluh rende. Sada pandita, nina. E makana ula suruhndu aku rende. Si peduaken, ula suruhndu aku jadi pertua diaken. Adi suruhndu aku, pangan aku tembak, nina ka. Bage bahasa ada kira-kira. Ngatakenca betapa tidak mudahnya i bas enda. Bergumul kal ia. Makana adi rende sektor kami, lanai pernah ajak kami kal ia, ia enggo maklum. Adi kataken kari, ya, ikut kam kari muat bagin dukung si enda, la mesera man bana. Tapi bage ndai katakenna, dua ngenca silih, nina. Sada ula suruhndu aku rende, si peduaken, Udah suruhndu aku jadi pertua diaken, adi suruhndu, angan aku tembak," nina. Bage kira-kira. Bayangkenndu, em gelah ula ia isuruh i bas enda. Tapi adi enggo Tuhan ngerana man Josua, "Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan, lako mengketi negeri si Kubereken man bandu." Situhuna lit 12 mata-mata si enggo ipersiapken oleh Musa. Salah sada e me kap Josua. Tapi engkai makana Tuhan milih Josua? Enda sangat menarik. Sangat menarik. Apakah Josua memiliki kelebihan ras kalak si deban? Lang, labo e kuncina. Labo e. Tapi Josua, i bas keterbatasenna, lit ia ngaloken idilo Dibata. E makana Tuhan si enggo milih Josua, ialokenna pendilo e, em respon i bas enda. Jadi man banta kerina kita, ise saja pe kita isuruh Tuhan, la banci lang kita harus merespon i bas enda. Si respon alu positif. Adi suruh Tuhan kam jadi pengurus PJJ, adi suruh Tuhan kam jadi pelayan, pertua diaken, jadi pengurus lembaga-lembaga kategorial, la banci lang harus si respon alu mehuli i bas. Jadi responta si pertama, nandangi pendilo Dibata guna kita isuruhna, e me kap harus sialoken i bas enda. Sebab ku japa pe kita, adi sitolak dahin Tuhan, labo banci tobang kita. Si ingat, melala turi-turin bas Alkitab yang mencoba menghindar pekerjaan Tuhan, tapi mereka tidak bisa melarikan diri dari pekerjaan itu. Kenca enggo irespon Josua, maka si peteluken tentu Josua harus mempersiapkan dirina. Dia harus membangun karakterna sebagai serayan Tuhan. Ai e harus memiliki ketetapan ukur. Harus lit keyakinan. Ola mbiar, ola aru ate. Itu karakter sebagai serayan Tuhan i bas enda. Jadi memang berngi enda i bas pertotonta salah sada telu ndai itotoken, pertama, pemilihan moderamen GBKP, yang kedua, si enggo berlangsung, kedua, pemilihan BPMK si bakal berlangsung bulan 6, ras si peteluken mutasi. Situhuna, kai pe adi dahin isuruh Tuhan, seri nilaina i bas enda. Aku ngataken bujur man Tuhan. 6 tahun iberekenNa kesempaten man bangku sebagai sekretaris umum moderamen. Genduari aku lanai sekretaris umum moderamen. Sungkun kalak aku, kuja kam pandita, kuja kari nina Tuhan, ku jem kudahiken dahin enda. Aku siap kembali ku jemaat i bas enda. Kembali melayani jemaat. Tapi melala kalak la terbayangkenca, nggit kam kembali ke jemaat nina. Iakapna adi enggo meganjang, lanai kita nggit roh. Enda me sada hal si harus sijaga i bas kegeluhen enda. Kita pertua diaken, kam pertua diaken, adi pilih Tuhan, dahiken dahin e. Adi lanai kari si deban kai pilihna, labo perlu kitik ukurta. Itu sesuatu yang biasa. Karena pekerjaan Tuhan bukan hanya dari jabatan-jabatan, tapi pekerjaan Tuhan adalah mengerjakan kai misi Dibata, e me kap nehken Berita Si Meriah. Jadi misalna, gundari nandangi mutasi, lala adi lit istilah mon-mon, pendeta lanai semangat, kuja nge kari aku mutasi bagenda-bagenda. Harusna labo perlu gelisah ia i bas enda. Kami, kuajari kami rusur nai anak-anak. Kukataken kami man anak-anak, nakku, per 5 tahun kita akan pindah. Enggo teh anak-anak e, setiap 5 tahun, nandangi keri waktu sungkunna, kita sekali ini pindah ke mana lagi, Pak? Enggo tehna. Jadi enda pe bage biasa, sesuatu yang biasa, sebab e memang dahin Tuhan. Kita erdandanken siakap, e la dahin Tuhan erbanca kita aru ateta, mbiar kita. Karakter seorang suruh-suruhen Tuhan e me kap lit ketetapan ukur i bas ia, lit kinitekenna tek ia, la ia mbiar, la aru atena, sebab Tuhan tetap nemani ia i bas enda. Itu harus ada pada seorang karakter, karena seorang suruh-suruhen Tuhan. Jadi, man banta kerina, itu yang harus kita sadari i bas si enda nari. Tapi sebagai suruh-suruhen Tuhan, labo kita banci mengandalken gegehta. E maka kataken Tuhan man Josua, "Maka la banci lang, tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenku Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes jadi bagi sura-surandu." Sebab kita enda ndahiken dahin Tuhan. Labo ndahiken apa, gelarna, misinta sendiri, visinta sendiri. Tapi kita mengerjakan pekerjaan Tuhan. E maka la banci lang kita harus patuh nandangi aturan-aturan Tuhan i bas enda. Tuhan sangat menuntut i bas enda. Sitik man pertua diaken, memang i bas gereja ngelitken pertua diaken, kita ipilih oleh jemaat. Jadi mekanismena. Tapi sebagai serayan Tuhan kita harus katakan, si milih kita e me kap Dibata. E makana sekalak serayan Tuhan harus matuhi aturan-aturan Dibata. Labo memenuhi sura-sura jemaatta i bas enda. Memenuhi sura-sura jemaatta, bukan itu. Enda harus ingat. Kita lebih mematuhi undang-undang Tuhan, aturan-aturan Tuhan i bas enda. Ini yang harus kita bangun i bas enda. Nah, ini yang harus. Aku pernah nai pengalamanku sebagai pandita, lakoken kami, misalnya, sentabi mbera-mbera la terjadi i bas runggunta, atau pe i bas ingan si deban. Tapi ini pengalaman. Melala lit piga-piga arus si enggo iaturken i bas gereja, si tukang-tukangi. Enggo lit iaturken, si tukang-tukangi. Contohna misalna, setoren. Pengalaman e, setoren e. Pengalaman aku bas kantor Moderamen, kunen bage, itukang-tukangi denga oleh klasis i bas enda, oleh runggun, denga i bas enda. Dengan alasan, bas kami pe perlu nina, bas kami pe butuh. Padahal enggo lit aturan-aturanna i bas enda. Ini yang harus kita patuhi i bas enda. Ula min kita-kiteken kita, apa, memenuhi keinginan-keinginan si labo sue ras aturan, kita kedungenna lanai ndalanken aturan-aturan ini. Josua isingetken Tuhan. Patuhi kerina undang-undang Tuhan. Itu yang penting. Patuhi kerina undang-undang Tuhan. Aku lit pengalaman ke, sebab enggo lit diaturken bas gerejanta contoh, bas gerejanta contoh bagenda. Vikaris me 2 tahun bas jemaat. Aturan bas gerejanta. Jadi, 2 tahun bas jemaat, kenca enggo kari tangkuhken, pindahken ia ku jemaat si mbaru. So, adi vikaris, masa praktek berjemaat denga. Sementara adi pandita enggo berjemaat, memegang jemaat. Beda konsepna. Makana sada paksa, panditanta enda, ngena kal ate jemaat. Jingkat kal pandita, vikarista enda. Jingkat kal, rajin. Makana sada erpagi-pagi si lampas, enggo reh ku kantor Moderamen 30 kalak. 30 kalak reh, sada bus ia. Kutana nari, jam 4 pagi ia reh ku kantor Moderamen. Tujunna mindo gelah ula ipindahken vikaris ndai. Tujunna. Padahal enggo lit ketetapen, maka vikaris enda adi enggo tangkuhken, pindah harus. Uyo, reh ia. Lalu kami reh ningku bagenda, ya, reh kena 30 kalak, siap ruangan kuah, lima kalak kena mewakili saya, ercakap kita ningku. Dungena lima kalak me si bengket ku bas ruangan, ercakap kami. Katakenna bagenda, "Pandita, vikaris kami ah, seh kal ulina. 2 tahun ia maju kal ban gereja kami," nina. "Pembangunan luar biasa, idahndu gereja kami ah, gerejanta, sangana pembangunan. Dikune kenca kari pindah vikaris enda, uga nge kari akapndu pembangunan kami ah," nina. E makana kami enggo sepakat, la banci pindah vikaris e, nina. Tetap i je. Bayangkenndu bage ia. Kai gelarna, semangat perpulungen e. Lang lit ka perpulungen bagenda ka. Denga pe tangkuhken vikaris ndai sungkunna, digan vikaris kami ndai tangkuhken. Dah, kurang meter akap vikaris ndai lawes bas runggunna nari lit ka si bage. Lit ka, ya, jadi macam-macam lah si terjadi, lit ka si tanina, lit ka kurang meter ka. Digan kin tangkuhken pandita, deka rusur sungkunna digan tangkuhken. Lah dung tangkuhken pindah, lit ka si bage. Jadi, arah percakapen ndai kataken kami bagenda, bagenda bi ningku. Tapi vikaris enda, la banci lang harus pindah. Adi enggo itangkuhken. Ih, nolak kami. Berarti la keleng atendu gereja e, nina. La teraloken kami. Kenca bage, rukur aku, Tuhan bereken hikmat man bangku, uga ngatakenca man bangku. Bagenda bapangku nandengku ningku. Adi bage kal kelengna ate kena nandangi vikaris enda, meriah kal ukur kami. Kami pe, idah kami nge kemajuan si ilakoken vikaris enda. Adi bage, bagenda. Gelah ula pindah vikaris enda, maka la pedah ia itangkuhken, je saja lalap. Adi bage rugi kap ia pandita, vikaris lalap, nina, ma bage ka. Sebab bas kita, nai me reh ia ku je me vikaris ningku. Ue, enda tangkuhken berarti me enggo pandita, lanai je inganna ningku. Jadi bage, adi vikaris lalap je me rugi e pandita nina. Terserah kena ningku. Kataken man vikarisa, la kam ikut tangkuhken, vikaris kam, je lalap ningku. Jadi bage pandita, ula bage, rugi kari vikarisa. Jadi bage tangkuhken ia. Cuma lit pemindon kami nina, ai pemindon kena. Samaken min pandita ku kami. Adi bage ning kena, lain cerita ningku. Jadi maksudku ngatakenca, bage aturen-aturen bas gereja enda pe enggo lit, mon-mon kita si langgar i bas enda. Aturen-aturen Dibata pe enggo lit, tapi la sipatuhi i bas enda. Jadi maksudku, adi kita enggo ipilih Tuhan jadi suruh-suruhen Tuhan, sidalankenlah, patuhilah aturen-aturen si enggo isehken Tuhan. Bapa nande senina ras turang kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus. Man banta kerina perpulungen. Enggo lit serayanta i bas gerejanta. Pandita, pertua diaken. Ia ipilih Tuhan, ergaken e. Ergaken serayan Tuhan e. La erkiteken pentar kami maka kami ipilih. Erkiteken mbiar kami man Tuhan kami ipilih. E makana, labo kal lit gegeh kami. Tatang-tatang, maka kami megegeh. Ula pandangindu. Enda, aku la kueteh, mera-mera la terjadi bas Ciledug. Enda i bas runggun si deban, persoal bas sektorna, ras pertua diakenna dandan kene no. Masukkenna ka ku media sosial, bayangkenndu, ku medsos banna. Persoalan ia i bas PJJ-na, nandangi pertua diakenna, tamana ku medsos. Bayangkenndu. Bagem ia. Ya, artina, adi lit memang kekurangan kami sebagai serayan Tuhan, totokenndu kami, inem kesempatan. Jadi berngi enda, inem kesempatan kita notoken kerina serayan Tuhan. La kami megegeh, bapangku nandengku. Kami enda lemah kal kami enda. Lemah. Adi la itotokenndu, adi la itatang-tatangndu alu toto, la kami ngasup i bas enda. Enda perlu ingetken kami. Makana penungkunen man banta. Pernah nge ilitkenndu waktundu notoken secara khusus kerna kami serayan Tuhan? Misalna, ope denga naik mimbar, wari Minggu, Sabtu totokenndu, Tuhan pasu-pasundu kerina serayanndu si ertugas wari Minggu enda. Gelah banci isehkenna kebenaran katandu. Pernah nge sitotoken? Atau labo sitotoken, justru sidarami kekurangenna, sidarami kelemahenna, sidarami kekurangan-kekurangenna i bas enda. La banci bas enda. Sipeduaken, kita enda ndalanken misi Dibata, tugas Dibata. E makana pertua diaken, serayan Tuhan, pandita. Mereka adalah suruh-suruhen Tuhan, labo suruh-suruhenta. Mereka adalah hamba Tuhan yang menjalankan misi Dibata. Labo misi pribadi, labo misi kelompok, labo misinta, tapi misi Dibata i bas enda. Saya sebagai pendeta, lebih kurang 28 tahun, saya menjalankan misi Dibata, bukan menjalankan misi pribadi, bukan menjalankan misi orang-orang yang menyenangkan saya atau yang saya senangkan, tapi menjalankan misi Dibata i bas enda. Ini yang perlu diingat. Jadi kita radu ras ndalanken misi Dibata. terus sidalanken misi Dibata. Bagi Musa ndai, dalanken misi Dibata. Perluken. Kita enda desken sada ara-araken menuju ku bas tujuan. Kala memasuki tanah Kanaan, kita dalam rangka guna banci seh kita ujung geluhta dalanken misi Dibata. Itu tujuan kita. Lah kita banci ndatken mahkota kegeluhen ndai. E makana ras-ras kita. Ula ka kita saling sipandang punjuten ras serayan Tuhan. Ula ka kita saling, kai gelarna, la banci harmonis. Inilah kesempatan kita memperbaiki diri i bas enda. Ini poin yang ketiga. Jadi, ini perlu kita. Si peempatken, ipesingeti Tuhan kita serayan Tuhan. Ola mbiar, ola aru ateta. Memang perbebenta lit sebagai serayan Tuhan. Tapi Tuhan nampati kita i bas enda. Lit perbebenta. Mungkin lit sakit, mungkin lit masalah keluarga, mungkin lit masalah pendahin. Ula kita ngata, "Ah, mundur aku adi bage," ninta. La bage. Tuhan nampatisa i bas enda. Mungkin genduari langa terukuri kita. Mungkin genduari langa dat kita kesimpulenna. Tapi kedungenna datken kita maksud Dibata e i bas kegeluhenta. Makana, marilah kita saling mendukung, mendoakan kerina serayan Tuhan, megegeh ia ndahiken dahin Tuhan. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, sebab katandu enggo ialoken kami. Katandu ingetken man kami kerinana. Maka kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken si lit i tengah-tengah perpulungenndu. E me kap lit erkite-kiteken bekas pendilondu. Kam si nuruh ia, kam si makeken ia. Maka kerina kami harus ngergaken si e. Labo erkite-kiteken kebeluhenna, labo erkite-kiteken kehebatenna, tapi erkite-kiteken Tuhan yang berotoritas memilih ia i bas enda. Adi enda memang igejapken kami, rikutken pendilo Tuhan nge ia makana jadi suruh-suruhenndu. Kerina kami harus mendukung serayan Tuhan. Tapi gejapken kami sebagai serayanndu, mbue kal kekurangan ras keterbatasenna. Makana sampatindu ia Tuhan, pasu-pasundu. Lah i bas ia ngaloken pendilondu sebagai suruh-suruhen Tuhan, banci idahikenna dahin enda. Sebagai serayan Tuhan, lit nge lalap perbeben-perbebenna. Tapi Tuhanlah si nampatisa, Tuhan si masu-masu ia. Pasu-pasundu kerina serayanndu gelah tetap matuhi kerina undang-undang Dibata, perentah-perentah Dibata. Gelah arah bage, i bas ndalanken tugasna e ingetna, ia ndalanken misi Dibata, labo ndalanken misi pribadi, misi kelompok si milih ia, tapi misi Dibata nge si idalankenna i bas enda. Bujur Tuhan i bas kata si enggo ialoken kami. Pasu-pasundu katandu enda. Erkiteken Jesus kami reh man bandu. Amin. Genduari seh me kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek, i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita maba persembahenta. Nina i bas Masmur 125 ayat 1 ras 2. Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras deleng Sion, nteguh, la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsana genduari nari seh rasa lalap. Tupung si pepulung persembahenta, sipuji Tuhan Kitab Ende-enden 302. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. I bas rian ukur kami ngecapken uga belinna lias ras perkuah atendu, si enggo ialoken kami, si enggo inanami kami, arah kerina dampar kegeluhen kami, Tuhan. Maka i bas berngi enda, enggo ibaba kami, enggo ipepulung kami, persembahen pengataken bujur kami man iakap Tuhan, guna ngaloken persembahen kami anak-anakNdu. Gelar Tuhan saja terpuji ras ermulia. Janah tole tetap kami mindo man baNdu. Dan tetaplah itambahkenNdu pasu-pasuNdu kempak kami. Kam si mereken kepentaren, la beluh kami ertimbang dingen muat keputusen i bas kegeluhen kami. Kam ka si mereken gegeh kesehaten, la mbue dahin-dahin si mehuli ilakoken kami arah kerina dampar kegeluhen kami. Kam ka si mereken rian ukur ras kemalemen ate, la ngasup kami tetap ngataken bujur man baNdu i bas si kuga pana pe. Janah Kam ka si mereken rejeki ras kecukupen, la ula aru ate kami. Ipasu-pasu Tuhanlah kerina pendahin ras usaha-usaha kami. La arah e igejapken kami tuhu-tuhu uga pengkawaliNdu, penemaniNdu, pengkepkepenndu nandangi kami anak-anakNdu. Tuhan, i bas berngi enda ertoto kami. Kerna pekan doa wari si peempatken pagi, ilakoken i bas sektor kami masing-masing. Pasu-pasuNdu, Tuhan. Gelah banci kami ikut kari muat bagin i bas pekan doa berngi si peempatken pagi. I bas sektor masing-masing, nterem kami si ikut, Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, teridah kinirsadan kami, saling sitoto-toton i bas kerina pergumulan-pergumulan kami. Ertoto kami kerna vaksin COVID-19 si enggo ibereken sebagian masyarakat Indonesia, bage pe akan ibereken ka. Ngarap kal kami gelah vaksin enda tuhu-tuhu bekerja secara optimal, Tuhan, mabai kiniulin man kami kerinana. E maka pasu-pasuNdu, gelah vaksin si ipakeken tuhu-tuhulah uji mereken kiniulin man kami kerinana. Alu bage masyarakat pe tenang, masyarakat pe tek, tenang nggit ia ngikuti vaksinasi si enggo iaturken pemerintah kami. Ertoto kami kerna sidang klasis Jakarta Banten si ilakoken tanggal 29 Mei enda. Pasu-pasuNdu, gelah pelaksanaan sidang klasis enda banci erdalan alu mehuli. Karena ise pe kari si terpilih jadi badan pekerja majelis klasis, tuhu-tuhu igejapkenna e erkite-kiteken pendilo Tuhan, Tuhan si milihsa. Janah kerina peserta sidang majelis klasis pe igejapkenna, ia jadi tan Tuhan guna milih serayanna si jadi badan pekerja majelis klasis. Pasu-pasundu lah kerina acara enda erdalan alu mehuli. Ertoto kami nandangi situasi doni enda genduari, Tuhan. Khususna kai si terjadi di Timur Tengah antara Israel ras Palestina. Tuhan, i bas piga-piga wari enda terjadi peperangan si menimbulkan korban jiwa, korban harta benda, bangunan ras si debanna. La ieteh kami apai si benar, apai salah. Tapi sieteh kami adi lit kalak erperang, duana akan mengalami korban i bas enda. Arap kal kami gelah banci min jalan damai diupayaken guna menyelesaikan persoalan antara Israel ras Palestina. Pasu-pasundu gelah lit kesadaren i bas dua negara enda, maka ula tambah korban rakyat sipil i bas enda. Karena ula ka lit kalak si mengambil keuntungan, kesempatan i bas situasi kai si terjadi antara Israel ras Palestina. Terlebih-lebih nandangi negara kami. Gelah masyarakat kami pe sadar, maka kai si terjadi i Israel ras Palestina enda labo persoalan agama, tapi enda persoalan politik ras tanah, bage pe kekuasaan. Alu bage kami pe banci tetap tenang, la memihak ku bas salah sada, tapi memihak ku bas kemanusiaan, ula tambah korban, karena berusaha jalan damailah diupayaken i bas enda. Pasu-pasundu pe situasi doni enda erkite-kiteken COVID-19. I ja ertambah-tambah denga si jadi korban i bas enda, termasuk Indonesia pe, Tuhan, kenca mudik Lebaran baru-baru enda. Arap kal kami, gelah pandemi COVID-19 enda banci tertangani. Penyebaran COVID-19 enda pe banci iputusken alu kepatuhen kami ngikuti protokol kesehatan. Pasu-pasundu bangsa ras negara kami enda, Tuhan. I bas situasi si genduari terjadi musim perudan, banjir, gempa, ngarap kal kami gelah tenanglah bangsa ras negara kami ipedauh i bas bencana-bencana si peturah kebiaren, korban ras si debanna. Pasu-pasundu pemimpin-pemimpin kami i bas mengelola bangsa ras negara enda, tetap berpikiran untuk kemajuan bangsa ras negara, untuk rakyat Indonesia, alu bage Indonesia pe banci tetap lebih baik lebe enda. Bujur Tuhan, pasu-pasundu kerina moderamen GBKP si enggo pilih periode 2020-2025, gelah banci dalankenna tugasna alu mehuli. Bage pe pengurus Moria si enggo terpilih wari si sendah i bas mupelna pe, totoken kami, gelah ia pe banci dalanken tugasna alu mehuli. Bagenda me kerina pertoton kami, Tuhan. Isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. O kam kerina ngawani perpulungen Tuhan, tetaplah kam ertoto kerna serayan Tuhan e, serayan perpadan aku, o Bujur Tuhan, sebab enggo litkenNdu serayan Tuhan si ngelai i bas GBKP enda, i bas moderamen, klasis, bage pe runggun, dingen tetap itotoken kami pe. Sipuji Tuhan alu kita ras rende Kitab Ende-enden 288 ayat. Temanindu kap aku bas dalin geluhku, sikapNdu tetap tanku, keleng ateNdu tuhu. Mari radu ras kita ertoto, bagi niajarken Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu selaku serayan Tuhan, bage pe ngawani perpulungenNa i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur kebaktinta enggo dung. Bujur ning kami man bandu pendeta, bage pe man bandu si enggo melayani bas berngi enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bage pe ola lupa kita pagi pekan doa wari si peempatken i sektorta masing-masing. Man bandu tim multimedia pe kataken kami bujur, ras gundari ibuatndu lebe fotonta ras-ras. Bujur, gundari buka lebe videonta, gelah foto kita lebe ipandu multimedia. Dibuka semua videonya ya. Bapak Guru Singa belum buka tuh. Kirim kita kerina. MMI sini. Slide pertama. Sekarang untuk slide pertama. Siap-siap. Oke, untuk selanjutnya slide kedua. Aku pas slide 2 balik denga. Lit denga, Pendeta, sabar. Selanjutnya yang terakhir slide ketiga. DP ikut ya. Ikut. Tetap tersenyum. Oke, sudah selesai. Terima kasih, Pendeta Repelita dan man banta kerina si enggo hadir. Bujur, Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat. Bujur, Pendeta. Shalom. Bujur, Pendeta. Tuhan Yesus. Salam turang, terus. Salam Mama Nora, Pendeta. Ya, salam. Mama Nora. Salam Nabel. Salam sehat. Salam Nabel. Halo, Bulan. Halo, Ika. Sehat ya, bujur ya. Bujur. Oke. Pendeta, bujur. Mama Nora. saudara orangnya. Hari yang telah dijadikan Tuhan. Mari kita Bujur man banta kerina. Bujur. Hari ini, hari yang telah Aku sekarang begitu kedua. Selamat malam, teman-teman kerina. Sampai besok. Ini nomor HP-nya, yuk. Istirahat kita semua, istirahat. Ya, cakap naik lagu dah PK nih, selalu kita dah. Sama-sama kita katakan bersuka. Bersuka. Bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka. Bersuka cita. Bersuka. Bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka. Nanti kita kalau belakangan duluan keluar, tak kayak pakai kadang sakit. Ayo. Kita keluar, langsung makan. Sekarang bersuka, bersuka cita. Tinggal 22, tinggal 20. Iren pinter nyanyi, Iren, ya. Sama song organis. Pinter Iren nyanyi, ya. Makasih, Kakak, gitu. Makasih, Kakak. Iya. Selamat bobo, gitu. Dadah. Dadah. Dadah semuanya. Iren kayak biudanya. Selamat beristirahat. Dadah semua. Iren kayak bibiknya Berti.